Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di punguanta, las ni roha, marlas ni roha hita tutu, apalagi di bagasan tingki on. Jadi on pe mungkin sebelum annon adong pangkataion sian ahu jo, mungkin tongka jajaran manang sepatah dua kata, Lae Purba. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhan. Jadi, songon hami sebagai pengurus baru, tolong bantu doa, terlebih itu anggota. Karena kami pengurus baru ini bukan karena kami pintar, kami belajar taat ya, Amang Inang ya, kami belajar taat. Karena kalian sudah milih, tolong dukung kami, ya kan, dengan kekurangan-kekurangannya. Jadi kalau memang ada yang belum pas, tegur hamu hami. Unang segan-segan. Lumobi tu pengurus lama ate. Jadi mauliate godang ma di hamu atas kinerjamuna selama 6 tahun. Luar biasa do hamu. Jadi molo marpangungkun hami, ba unang tong segan-segan hamu bawa ilmumuna i, berbagi ilmu. Dang i, Lae, dohot itongku? Iya. Boha ma hami na baru. Berarti pengalaman ndang adong dope. Tata dope secara pengalaman. Alai ahu yakin dan percaya, molo didukung hamu do, terlebih tu anggota, ya kan, akan lebih maju punguan kita. Amin. Jadi, songon i ma hata sian ahu, hataku, hata kapan, mulai. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, mauliate ma di bagasan punguanta, punguan las ni roha, punguan na marsihaholongan, jala tongtong di bagasan dame na sian Tuhan, hasangapon ma di Ibana. Dison hami, jongjong lae, amang, i ma na naeng manorushon angka na denggan di bagasan punguanta. Parjolo hupasahat hami ma tu hamu, pengurus lama. Nunga mansai denggan dibaen hamu saleleng on di bagasan punguanta. Anggo adong dope di ginjang ni hata mauliate, i do na naeng pasahatonnami tu hamu saluhutna amang inang. Songon i tutu tu joloan on. Manjalo angka panuturian do hami tongtong sian hamu angka pengurus lama. Jadi mangarade ma hamu, mangarade ma nang hami saluhutna, i ma di angka panuturianmuna angka na uli tu joloan on. Boha ma asa denggan punguanta on ate. Jadi asa hot hita di pardaingonta, hot hita di partondionta, asa tongtong tu joloan on, sisada roha hita angka na mangulahon i ma di bagasan angka punguanta. Tongtong dos rohanta, tampak na tajomna, rim ni tahi do gogona. Boha pe borat ni ulaonta on, anggo sada do hita amang inang, i ma na mangulahon punguan on, gabe naeng do, gabe naeng do sude i. Anggo marsada ni roha tu hita. Alai pos rohanami tutu di bagasan on, mangido tangiang hami tu hamu saluhutna amang inang, asa denggan punguanta on i ma na mangulahon tu angka tingki-tingki naeng mangihut. Jadi i ma hata sian ahu, horas ma di hamu lae pengurus lama, horas ma di hita pengurus baru, horas ma di hita saluhutna punguan las ni roha Blok E Mega Regency. Partingkian hupasahat ma tu ketua i. Jadi, mauliate ma tutu di hita di parsaoranta, ahu pe manambai saotik songon hata na sian angka dongan nangkaning. Na parjolo sahali, mandok mauliate ma hita tu Amanta na martua Debata. Di bagasan ari na denggan on, dilehon do di hita las ni roha di na mangulahon i ma pesta partangiangan bona taon ni parsaoranta. Suang songon i pe tutu di na adong penggantian pengurus di BPH. Tongtong ala ni basabasa ni Tuhanta do tu hita saluhutna na sahuta. Boi hita tolhas tu bagas on, boi rap maracara hita sahat tu na sae di bagasan las ni roha. Suang songon i ma tutu di hamuna pengurus lama. Tutu mauliate godang do dohononnami tu hamuna di angka saluhutna gogo, angka dohot pingkiranmuna, bahkan materi na dibaen hamu tu parsautaonta na saleleng on. Ndang tarbalos hami nuaeng tutu, sai Amanta na martua Debata ma i na mambaloshon tu hamuna. Asa anggiat ma tutu di bagasan hita na sahuta, na rap do hita tutu di mangulahon angka siulaonta, siulaon las ni roha, siulaon bot ni roha. Dibahen i, aek godang do tu aek laut, dos ni rohanta do sibahen na saut. Jadi molo dos rohanta mangulahon siulaonta tu joloan ni ari, na lam tu dengganna do. Suang songon i pe tutu di hami na pengurus baru, tongtong do hami ajar-ajaranmuna, nang suang songon i di hita saluhutna anggota, ajar-ajari hamu hami. Hita do anggota, hita do pengurus, hita do ketua, hita wakil ketua. Jadi na tongtong do hita mambahen denggan ulaonta di angka saluhutna di parsautaonta. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Barat, molo arinta do gabe molo tong hita marsipaolooloan. I ma hatangku, hatangkon, hata tambahan di hami ketua i ma. Mauliate. Mauliate ma hita. Horas. Horas. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate nang di hita saluhutna. Boi hita marlas ni roha berangkat hita nantoari sian bagasta na manggaregaji sahutanta, sahat dison hita las rohanta. Jadi mauliate ma tutu. Jadi molo songon hami dison na terpilih pengurus ni punguanta, gabe uluan di punguanta, antong hami mangido ma tu hita sude, tu anggota, tarlumobi ma tu BPH Langanami. Jadi memang selama on songon na intens do WA-WA-an manang teleponan tu ketua. Ala kebetulan asal adong utusan manang sian aha selalu ditelepon. Manang na tu PPN, manang na tu angka caleg. I ma na serahat pajari. Jadi selalu do hami intens, selalu mangido panuturion do tu ketua lama nami. Jadi maksud nami disi, ndang boi hami mangulahon ulaon ni punguanta on anggo so didukung hamu hami amang inang. Adong na sala, boi do ditegor. Melalui WA pe boi do, mangkatai pe boi do, ndang i. Ndang ingkon unang marmutu hita, apalagi songon na bodari na tabo hita mangkatai sude, songon i ma nian. Saling terbuka. Jadi molo songon on nangkin dilean, songon panduanta ma on. ADRT, on ma dasarta, tapi dengan kasih. Manang na songon dia pe na bodari pe tong dibahas on, alai dengan belas kasihan. Jangan terlalu kaku di punguan. Jadi mudah-mudahan ma tutu ahu hubereng songon angka pengurus-pengurus baru. Mantap. Mantap. Mudah-mudahan mantap. Hami kompak. Nga kompak hami sendiri. Alai tambah kompak. Jadi unang bosan-bosan hamu angka pengurus lama nami mangajari hami. Molo tung pe adong angka manang na polemik, manang na dia, mangido jalan keluar. Tongtong do antong marlambas ni roha hamu, lehon hamu songon i solusi. Tarlumobi ma di hamu penasihat nami. Oh. Tetap do antong hami mangido pangidoan tu penasihat. Jadi mudah-mudahan ma tutu di pengurusan nami na baru on nga denggan. Jala lambok. Molo ketua kan na lambok do, songon ulu. Boi ma nian lebih sian. Ndang i nai? I do. Ai nga molo adong na acara-acara marsisongkatan, tetap do da molo ketua lama marsisongkatan. Selalu do lambok. Jadi mudah-mudahan boi ulaon hami songon i lam meningkat muse. Jadi antar songon i ma tutu. Mauliate ma di hita. Di dia pe hita annon, tongkin nai ma mangan hita te. Jadi mungkin songon i ma jo sian hami pengurus baru. Nang paling baganjang-ganjang ate. Bah, ate. Ganjang ma dia. Ada pe. Jadi, masih ada kamu? Nga, penasihat nami. Mauliate. Jadi, mauliate ma di Hata naung pinasahatmuna di tonga-tonganta, di tu pengurus lama, tarlumobi tu anggotanta saluhutna. Jadi hita pe na anggota ni punguanta las ni roha, blok M iba regensi, nunga tangkas nangkiningan tabege aha na dipasahat ni bendahara baru. Tongtong do mangido nasida di haradeon ni roha, di rohanta mendukung nasida di angka ulaon manang program-program aha na sipatupaon nasida. Satolop ma hita disi ate. Jadi tu hamu pengurus BPH baru, tanggal 3 Maret 2024, jam 11 kurang 15 menit, disahon ma hamu gabe pengurus ni punguanta parsautaon Blok E Mega Regensi Las ni Roha di tonga-tonganta. Selamat bertugas ma di hamu. Sai didongani Tuhanta ma hamu mangulahon angka siulaonmuna na uli na denggan na hombar tu punguanta. Horas ma di hamu, selamat ma. Sah. Wah, adong sipasahaton lae. Oi. Kian on, molo abu ira, BPH baru, BPH baru, boi ma tu so bergeser. Nah, terpilih muse. Nah.